Halo, halo, witam pięknie, witam panie, witam pany. Ja jestem, wiecie kim jestem, nie? No ja jestem Niklaus generalnie i słuchajcie, to jest taki troszkę nietypowy materiał jak na mnie, bo chciałem się trochę pochwalić, znaczy może pochwalić, poinformować, trochę pogadać o ważnych sprawach, o celach, ale na początku, moi drodzy, najważniejsze, czyli info takie na już, żebyście wiedzieli. Słuchajcie, może o tym nawet nie mieliście pojęcia, to ja was informuję. O godzinie 9:45, ale czasu pacyficznego, czyli amerykańskiego, czyli u nas 18:45, tak? O ile się nie mylę. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. 9:45 u nich to 18:45 u nas. Będzie leciało coś takiego, co nazywa się DICE Summit, czyli generalnie taka impreza, impreza, na której będzie gadane, no tutaj sobie możecie wszystko przeczytać, o technologii, o grach, o Tomb Raiderze i tak dalej. To jest tutaj przez wielu naprawdę, jak widać, sponsorowane i zaangażowane jest to wiele wielkich tego świata growego, także tam mogą paść, tutaj jest taki ładnie, to jest nazwane Academy of Interactive Arts and Science, czyli będą mówić o generalnie ważnych rzeczach z branży naszej, growej. I ja mam taką możliwość recastowania tego, czyli generalnie ten stream będzie o 18:45 naszego czasu i ja będę go recastował na moim streamie, na Hitboxie, czyli o tutaj, na Niklausowym Hitboxie, będzie ten stream po prostu, ktoś do mnie pisze, będzie ten stream sobie leciał i ja będę komentował, wy będziecie do mnie pisać na czacie, będziemy się śmiać, żartować, może nawet pić jakąś wódkę czy coś takiego, ale to już zobaczymy. To już zobaczymy, także zapraszam was, moi drodzy, na 18:45 na tutaj mój kanał Hitboxa. Link do tego kanału Hitboxa macie oczywiście w opisie na dole, pod filmem, tam w opisie. I przy okazji serdecznie was, moi drodzy, zachęcam do tego, żeby pobrać sobie powiadamiacz o streamach. On jest tutaj również dostępny do pobrania stąd, pod streamem zawsze on wisi, czy na sticky message na czacie, ale on jest też dostępny pod każdym filmem na YouTubie na dole w opisie. To jest link do tam Dropboxa, on tam sobie wisi, jest darmowy, nie martwcie się, on tam nie jest niczym zawirusowany, to po prostu tak, no to nie jest aplikacja zatwierdzona przez Microsoft, dlatego tam siłą rzeczy takie powiadomienie musi na początku przy instalacji wyskoczyć, ale serdecznie was zachęcam, bo ona po prostu, ta aplikacja jest systemowa, powiadamia o streamach niezależnie od waszej przeglądarki. Po prostu pojawia się tutaj z paska taki dymek, melodyjka i wiecie, że Niklaus streamuje na kanale Hitbox. Słuchajcie, drugie info, jakie wam chciałem powiedzieć, to jest to, że przebiliśmy na tubce 7 milionów wyświetleń. Dokładnie w tym momencie jest to 7 2810. Czy to jest dużo? Nie wiem. Według mnie to jest całkiem dużo. Jak na 3 lata działalności, ale dopiero umówmy się od jakiegoś czasu, prawda, takiej bardziej zaangażowanej. Myślę, że te 7 milionów to nie jest, to nie jest jakoś mało, to na pewno nie jest bardzo dużo, ale jest to dość, myślę, adekwatne do liczby subów. I słuchajcie, a propos tego, ile wybiło i tak dalej, i jakie są plany, bo jak w każdej, że tak powiem, działalności, trzeba mieć jakiś plan opracowany. Taki plan, jakby cel, do którego trzeba dążyć, bo bez tego się generalnie ciężko robi cokolwiek, nie? Jak się chodzi do szkoły, to się chce ją ukończyć, tak samo studia, w pracy się chce zarabiać pieniądze i w końcu pójść na emeryturę, chociaż może nie w Polsce akurat, ale wiecie o co chodzi. I jakie są moje cele, tutaj mojej skromnej działalności? To są cele z nieokreślonym czasem generalnie, to nie jest, że sobie ustawiam jakiś deadline, jak to się nazywa. Chciałbym generalnie, po czym, że tak możemy powiedzieć, będę już rad i content i będę mógł spoczywać po trochu już na laurach, to na tubie chciałbym dobić 100 000 subskrypcji, a na Hitboxie chciałbym osiągnąć mniej więcej stałe 500 widzów. To jest taki mój cel. Nie wyznaczam sobie żadnego czasu, do tego będę systematycznie no postępy, jeżeli uczęszczacie na streamy, na pewno widzicie, to jeszcze kilka miesięcy temu było po 50 parę ludzi, jak była 100, to a teraz nawet na streamach dobijamy już do tych 400, 300, 400, nawet jak graliśmy w betę tam z MDkiem, w betę
The Division było 450 i to o takiej porze nie prime time, prawda? I tu można na tym hitboxie, moi drodzy, widzę tą audiencję zdobyć. Wiem, że jest na pewno, ludzie mnie często pytają, o może to też ukróci te pytania takie wszystkie. Ludzie mnie pytają, Niklaus, czemu Twitch, a nie hitbox? I na pewno wielu z was wie, że ja na Twitchu też streamowałem i to całkiem długo, tylko to było no mniej więcej 2 lata temu, tam warunki dla streamerów nie były takie fajne jak są obecnie, ale hitbox, moi drodzy, przekonał mnie takimi rzeczami, które górują nad Twitchem, czyli między innymi opóźnienie na czacie jest naprawdę małe, to jest dosłownie kilka sekund, także komunikacja tutaj, że wy mi piszecie i ja wam odpowiadam, naprawdę ten delay jest, no to opóźnienie jest naprawdę malutkie, także to jest bardzo fajne, no a to jest jakby istotna rzecz dla streama, prawda? No i w zasadzie najważniejsza dla mnie rzecz to jest to, że tutaj mogę streamować w nieograniczonym bitrate'cie. Na Twitchu jest to 3,5 mega, a tutaj sobie mogę ustawić nawet 50, jeśli bym chciał, już tylko ogranicza mnie mój internet, a ja generalnie, no na jakości, że tak powiem, mi zależy, no. Na jakości streama mi zależy, bo często też wrzucam na YouTube'a z tego jakieś kącki takie powycinane czy coś takiego. No i generalnie nie ma tu takich restrykcyjnych zasad, na przykład w tym sensie, że Larry, w którego grałem, i dzisiaj też będzie drugi odcinek na tubie, Larry, w którego grałem tutaj na Twitchu, nie pograłbym w niego, bo tam jest on grą, że tak powiem, zbanowaną, no tutaj te zasady nie są takie restrykcyjne. I to po prostu tutaj dla mnie funkcjonuje wszystko troszkę tak, więcej wolności tu jest, tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście jest dużo trudniej zdobyć widzów, bo tutaj tych widzów jest generalnie dużo mniej niż na Twitchu, no o wiele mniej. Tutaj na hitboxie szansa, że zdobędziemy losowego widza, że ktoś chodząc po streamach po prostu na nas trafi, jest masakrycznie mniejsza niż na Twitchu. Oczywiście to wynika no, z tej mniejszej liczby ludzi. Też Twitch oczywiście jest ściśle powiązany z takimi dużymi imprezami, ściśle typu IEM i tak dalej, ale i na tym hitboxie, co kilku streamerów dowodzi i co mi się też udaje z czasem dowodzić, można tą audiencję, tą widownię zdobyć i się tutaj dobrze bawić, także tutaj te streamy, a streamy są, moi drodzy, codziennie, chyba że mi coś akurat wypada, streamujemy codziennie, także ja was serdecznie zapraszam, ktoś mnie tu męczy na Skype'ie, nie da mi dokończyć. No, a jak to działa, moi drodzy, na YouTubie? Jak widzicie, tam te słupki, jak sobie od jakiegoś czasu sobie wolno wzrastają, ale wzrastają, co jest pocieszne. Czasami się zdarza taka sytuacja, na przykład, że ciul i 10 subów znika, nie? I jak to się dzieje? Po prostu YouTube usuwa nieaktywne konta. Ludzi, którzy subskrybnęli mnie i na przykład gdzieś tam, no nie wiem co się stało, przestali korzystać z YouTube'a albo coś w tym stylu. No wiecie, po prostu założyli inne konto, coś takiego, po prostu YouTube te konta usuwa, no i moi drodzy, wiecie, ten moment, że dużą ilość subskrypcji nabiłem przez to, że tam na moje filmy się pojawiały na Gemonsterze i tak dalej, także generalnie mam w głowie kilka planów, materiałów, które mogłyby znowu się odbić troszkę echem po internecie, także może znowu ten zastrzyk generalnie będzie. Także moi drodzy, jak wy możecie mnie wspomóc? Bardzo prosto, wystarczy na przykład dawać te głupie łapki pod filmami, te głupie łapki do góry. Jaka jest jedyna wymierna korzyść z tego? Nie zarabiam z tego pieniędzy, no nie mam większego puloka przez to, a szkoda, fajnie by było, ale po prostu załapkowany łapkami w górę film jest wyżej pozycjonowany przez YouTube'a i kiedy film, który ma mniej łapek, po prostu będzie na przykład na 4. stronie, a film, który ma dużo, będzie na 1, gdzieś tam powiedzmy niżej, nie? Także te łapki w górę po prostu pomagają te filmy pozycjonować, no i automatycznie może je obejrzeć więcej ludzi, no a to jest to generalnie chyba o co mi i nam tutaj, widowni całej tej kanału, a trochę jednak jest, no bo te 7 milionów wyświetleń nie wzięło się znikąd. Także no, moi drodzy, takie są plany tutaj rozwojowe kanału Niklaus Pieron, którego ja jestem tutaj szefem, wy jesteście jego widownią i razem tworzymy integralną całość. No. I moi drodzy, to by było o tyle, to by było na tyle z mojej strony, mam nadzieję, że nie zanudziłem. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Jeżeli was coś gnębi odnośnie gier, kanału, hitboxa, streamów, filmów, nie wiem, mnie, pytajcie.
ja wam się postaram odpowiedzieć. Ja zawsze czytam wszystkie komentarze, siadam wieczorem, wchodzę sobie w społeczność, czytam wszystko, na większość odpowiadam. Naprawdę możecie sobie wejrzeć pod filmy, że ja odpowiadam na większość komentarzy. No. I moi drodzy, tak nam dopomóż Pan Buczku, rozwijajmy się dalej, a ja was zapraszam tutaj na kanał Niklausa 18:45. Będziemy tutaj oglądali sobie tą konferencję, ten summit DICE'a. Będzie wesoło. Dzięki za uwagę i do 18:45.